Bu uşaklar Suleyman Demirel adına uşak başçasına 4 yıl geeri geldilär. O zaman onnar bişey bilmäzdilär hem becermäzdilär. Bu yıllar süresindä terbiedicilär üürettilär uşakları okumaa, yazmaa, dooru hem gözäl lafetmää hem kendilerini götürmää. Мы пришли в детский сад малышами, даже ложку держать не могли, а теперь вы всё видите сами, поумнели мы и подросли. В детский сад мы с радостью ходили. Было в нём уютно и светло. Воспитатели, как мама, нас любили, дарили ласку и тепло. Каждый день мы что-то узнавали. Нравилось нам рисовать, считать. Первыми слова с трудом писали, с буквами печатными в тетрадь. Yortuda uşaklar gösterdilär bilgilerini hem becermeklerini, angılarını onnar bu yılların süresindä kablettilär. Türkülär, şiirlär, oyunnar hem şen gülüşlär oldular yortunun gözellii. Пять февральских роз спрятала метель. Пять февральских роз подарю любимой маме. Пять февральских роз освежит капель. Kutlamak laflarınnan uşaklara danıştı uşak başçasının uzmanı. Мы уже выпускаем третий выпуск. Bu yıl biz üçüncü kerä uşakları şkolaya yollêêrız. Bu bizä deyni önemli bir yortu. İsteerim hepsini bu işlän kutlamaa. Ana-bobalara hem uşaklara dileerim saalık. Удачи и успехов во всём. Şükürlük laflarınnan terbiedicilerä danıştılar ana-bobalar. Herbir uşak kabletti şannı diplomnarı. Şindi uşaklar dinnenmeyä gittilär, ama 3 aydan sora onnara deyni kendi kapularını açaceklar kasabanın okulları. Elena Ratkoglu, Alöna Terzi, Evgeniy Melnik, GRT Haberlär. Окей.